Тӗп хулари 61-мӗш шкулта 1750 ача пӗлӳ илет. Ҫурчӗ вара 850 вырӑнлӑ кӑна. Ҫавӑнпа та Социализм урамӗнчи 17-мӗш А ҫурта, унччен каҫхи шкул пулнӑскере, тӗпрен ҫӗнетсе хушма вӗрентӳ корпусӗ уҫма йышӑннӑ. Юсав ӗҫӗсем мӗнлерех пынипе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паллашрӗ. Пуҫласа ку шкулта эпир пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Унтанпа пулса иртнӗ улшӑнусем куҫ умӗнче. Картишӗнче паян ир пуҫласа каҫченех юсав шӑв-шавӗ тӑрать. Тавралӑха та тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Тулаш ӗҫӗсем пур пулсан шалтан вара пӗтӗмпех юсаса ҫӗнетнӗ. Стенасене сӑрланӑ, чӳречесемпе алӑксене пӗтӗмпех улӑштарнӑ. Кунти ӗҫсене пуҫларӑмӑр сентябрь 20-мӗшӗнче. Пуҫларӑмӑр салатма урайсене, хӑмаранччӗ вӗсем. Вӗсене салатса питӗ нумай мусор илсе тухрӑмӑр. Куҫа курӑнман ӗҫсем тупӑнчӗҫ унта. Ҫӗнӗрен турӑмӑр бетонран. Вара стяжка туса линолеум сартӑмӑр. Кӑштах плитка сарнӑ. Стенасене веҫех ҫӗнӗрен сӑрласа трубасене ылмаштарнӑ пӑрӑхсене. Юлнӑ пирӗн тулта сӑрламалла та ҫулсене тумалла. Ҫулсем бордюрсене лартса пӗтеретпӗр ку эрнере. Асфальт тепӗр эрнере. Сӗтел-пукан вырнаҫтарса лартсан паян тесен паян вӗренме май пур классенче. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх палӑртса хунине ҫитес уйӑхра вӗҫлӗҫ. Ҫапла авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче аслӑ классенчи 500 яхӑн ача ҫӗнӗ корпусра вӗренме тытӑнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тунӑ ӗҫсене пысӑк хак пачӗ. Юлнине вара палӑртнӑ вӑхӑтра тӑсса ямасӑр вӗҫлеме хушрӗ. Виҫӗ виҫеллӗ модельсем робототехника дизайн студийӗ Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн ҫӗнӗ корпусӗнче ачасен пӗлӗвне туптама мӗн кирлине пӗтӗмпех туса парӗҫ. Паллах, кунта ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те манман. Ку тӗллевпе шкулта 25 видеосӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.